Spirit iyafika, yasenza savala savula, yasenza sashayeka nayenza anything, yasenza senza zonke izinto. Kodwa let us go to the house of the Lord. Let us go to the house of the Lord. Let us go to the house of the Lord. Asiyeni endlini kaJehova, asiyeni endlini kaJehova. Kuyayiwa endlini kaJehova. Haleluya, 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 haleluya. Kayiwe endlini kaJehova. Let us go to the house of the Wow, was glad. Wabazalwane, don't allow the enemy to steal the love yokuya endlini kaJehova. Don't allow the enemy to steal the joy of going to the house of the Lord. Don't allow the enemy to steal the passion and the passion to go to the house of the Lord. Never allow the enemy to steal uthando lokuya endlini kaJehova. Kuyayiwa. Somebody say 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 kuyayiwa. Hayi, lapho ithi kuyayiwa. Ayasiye, asipheleleni makholwa. Amandla ethu asemthandanezweni, amandla ethu asekuhlanganyeleni. Siyahlanga mahlangana, the more sihlanganile isikhathi siba namandla. Oh yasamakhoya abantali babasaya. Somebody say kuyayiwa. Uthi lana uDavide ngajabula. Uthini ngesiZulu? Awufunde futhi. Nkosi yami, Jesus Christ, haleluya. Ngajabula lapho bethi kimi masi. Ngajabula lapho bethi kimi, masiye endlini kaJehova. Ngajabula lapho bethi kimi, bethi. Somebody spoke to David and David was glad when they said to him, "Let us go to the house of the Lord." Eh, wabazalwane, go and invite somebody. Imessage yanamhlanje, imessage esizoyiqhubekisa nje siya kwiSunday, sithi let us go, let us go, let us go. Kuyayiwa, let us go. Phela amandla awusakhona ukuthandaza, ushayekile, your spirit is down. Let us go find yourself in the house of the Lord. Go and find yourself in the house of the Lord. Go and redeem yourself in the house of the Lord. Go back to the house of the Lord. We are going back. Kuyayiwa, kuyayiwa, kuyayiwa. Let us go, let us go. Tshela umakhelwane wakho uthi, "Let us go." Hamba utshela omunye uthi, "Let us go." Siyasiye endlini kaJehova. Vele isitha took advantage of us because we were locked down. Vele besisemakhaya. In unity where we find our strength. Lapho khona khona sitholakala khona, sitholakala senhlanganyelweni. Usathane uyabona wavala, kodwa manje sekuvulekile. Let us go, let us go, let us go. We can't afford to be. Uthi in NIV, "I rejoiced." You see, somebody, when you bring this good news to go to the house of the Lord, he says, "I've rejoiced. I rejoice with those who said to me." I rejoice, meaning those who said to him, they were saying these words joyfully. So David says, when he narrates the story now here, in NIV, he says, "I rejoiced with those who said to me, 'Let us go to the house of the Lord.' I rejoice. No one will deprive me the joy of going to the house of the Lord. No one will deprive me the joy and the gladness to go to the house of the Lord. I refuse for the enemy to ukuthi abulale uthando lwami lokuya endlini kaNkulunkulu. Somebody sekuyayiwa. Anamhlanje imessage yami nje ilula, ithi asiyeni, kuyayiwa. Asiyeni, kwangathi singatshela amakholwa, si-spread message as we are sharing this video ezothinta nabanye, sithi asiyeni futhi kuyayiwa. I know some of the love has grown cold. uMatthew now, uMatthew 20 24. Let's go to Matthew 24. Matthew 24 verse 12, he says now in GNT, he said, "Such will be the spread of evil that many people's love will grow cold." Awufunde ngesiZulu. Such will be spread of evil that many people's love will grow cold in the last days. Ngenxa yokwanda kokubi. Fundela kakhulu phezulu. Ngenxa yokwanda kokubi. Ya. Kuza kuphola uthando. Ngenxa yokwanda. Njengoba lalelani bazalwane, lithi iBhayibheli ngenxa yokwanda kokwani? Kokubi. Kuyophola ini? Kuza kuphola uthando. Hayi bazalwane, ngenxa yokwanda kokubi kuphola ini? Uthando. Manje kuphola ini? Uthi umhlabeleli selupholile uthando kwami, uthi thuma imvuselelo. Hey bazalwane, nayivuselelo kaMoya Ingcwele namhlanje ntambama. Wayabakhosaya, ngenxa yokwanda kokubi kuphola uthando. Kodwa uDavide yena alumphelelanga uDavide ngenxa yokuthi uSaul usemva kwakhe, alumphelelanga uDavide ngenxa yokuthi uSaul ufuna ukumbulala. Lithi iBhayibheli wathi bemtshela bethi, "Let us go to the house of the Lord," he rejoiced with those who said to him, "Let us go to the house of the Lord." The more bemtshela the message, lalelani bazalwane, isitha senza ukuthi ebandleni kaNkulunkulu kuphola uthando. Ungavumi umntwana kaNkulunkulu ukupholelwa uthando ezikhathini zokugcina, ungavumi ukupholelwa uthando. Abanye sebeyijwayele lockdown, abanye sebejwayele ukuhlala bengayi endlini kaNkulunkulu, abanye sewuyatsho ujwayele uthi ukhonza kwa-TV, ayikho inkonzo yakwa-TV. Lalela, uthi uPaul, ningakuyeki ukuhlanganyela njengomkhuba wabaningi. La ekuhlanganyeleni kuba khona ukukhulekelana, la ekuhlanganyeleni kuba khona isupport, la ekuhlanganyeleni kuba khona ama-benefit of prayers and unity. Ngiyezwa omunye uthi, "Bamfundisi, ukhuluma nami, uthando yazi beseliphelile." Uyazi umfundisi wazi wakhuluma nami. Hayi, ngivuselela nale inceku lezi, bese kuphela uthando. Hayi bo, akuyiweni, akuyiweni, kuyayiwa, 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 kuyayiwa. The more, the Bible says, the more they were afflicted in Exodus. Even if you are facing affliction, the Bible says the more they were afflicted, the more they grew in numbers, the more they multiply. What happened to this current church? When they are afflicted, they reduce. When they are afflicted, they are reducing. But abakaNkulunkulu, abakaNkulunkulu, the more they are afflicted, the more they multiply. Shout kuyayiwa, shout kuyayiwa, shout kuyayiwa. Siyaya, siyaya endlini kaJehova, asivinjwa ububi. Uthando lwethu for the love of God. Yazi ukuthi khona abantu nje noma beseduzana la kuhle ecaweni, uma evuka useyitshela nje, yabona uSathane usedevelope lento lena yokuthi ujwayele vele ukungakhonzi, ujwayele vele ukungayi enkonzweni, ujwayele vele ukungahlanganyeli, ujwayele vele uthi ayinjwayelo mos, uyijwayele lento, ento lena uthi izibe segazini, ingene size si understand. Let me tell you something: online service is not a church. I repeat it again: online service is not a church. It is not a church. We need to come together. It's not a church. It's not a church. We are not going to allow the devil to fool us. When we buy these gadgets, we buy the gadgets to improve the level of our service, not ukuthi senze ibandla online service. Ibandla liyahlanganyela, ibandla liyaunite, ibandla liyahlangana, ibandla ke leyo. It is not a church online. Ngikhuluma nomuntu othi ngigaqele ku-live inkonzo, sengilalela inkonzo kamfundisi uMbatha online, sengilalela inkonzo kamfundisi ubani bani online. Lalela, the more you go online, the more uthando lokuhlanganyela nokuya endlini kaNkulunkulu liyaphola, luphele. Kuyayiwa endlini kaNkulunkulu, kuyayiwa, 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 kuyayiwa. Lalela, lalela, lithi iBhayibheli, because in NIV, because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. Ngabe silesizukulwane esifulfila ekufulfileka ngaso ama prophecies, because this was a prophecy eyakhulunywa uJesu. Ngabe siyilo yini lesizukulwane lesuJesu mayekhuluma bese sifezeka ngathi? Ngabe ngumunye walesizukulwane okufezeka ama prophecy ngami na? Lalela, lalela, I refuse, Nkosi, akungabi yimi. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ozothi, "Nkosi, let it not be me okufulfuleka ngalo, akungaphela uthando kimi. Let it not be me when uthando bese luyaphela ngenxa yokwanda bobubi." The more ububi banda, the more we grow in intimacy with God. The more ububi banda bezwe, the more thina, lithi iBhayibheli, verse 15, verse 15, verse 13, I mean verse 13, bese ufunda verse 15, verse 13, verse 13, verse 13, verse 13. Mokothala baba, uthi verse 13, "But he who stand firm to the end will be saved." Angifundele mawami ngesiZulu. But he who stand firm till the end, till the end will be saved. Hey, kuyosinda ababebekezelayo, kuyofunda, kuyosinda abamayo till the end. The Bible say you'll be saved. Verse 15, verse 15, verse 15, verse 15. Glory to Jesus. Ngifundela verse 13, verse 15, msize. Verse 13. Verse 13 manje. Okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena Okhuthazelayo. osindiswa. Funda, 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 funda. Kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni Kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena oyakusindiswa. Uyena oyokusindiswa. Hey, ngento ngamemezela kubazalwane, ngithi khuthazelela kuze kube sekupheleni, wena insindiso ngeyakho. Uverse 15, uverse 15 uthi ke, so when you see standing in the holy place the abomination that causes desolation spoken of through the prophet Daniel, let the reader understand. In NLT, funa ngesiZulu. Ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakala ashiwo nguDaniel umprofeti, Nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo umprofeti uDaniel emi endaweni engcwele, emi endaweni engcwele, ngoba uma uzokhuluma umele uNkulunkulu, iposition ibalulekile, ukuthi ume kuyiphi iposition. Let me repeat it again, bazalwane. Uyabona abantu manje abazokhulumela uThixo kulezikhathi lezi, kudingeka a pure position, bame kwiposition yobuNkulunkulu ukuze bazokwazi ukukhuluma izinto zikaNkulunkulu, ukuze bazokwazi ukuthi "Thus says the Lord," because bame kwiposition of the Almighty God. Abacompromise, abacompromise. Lithi iBhayibheli wayemile uDaniel endaweni engcwele, wayengamanga endaweni ehamanyana, wayeme endaweni engcwele. Lithi iBhayibheli, ofundayo makenze njani? Ofundayo makaqaphele. Banibona amanyala encithakalo aprofetha umprofethi uDaniel emile endaweni engcwele, ofundayo makenze njani? Bakhona yini abantu abafunda leli Bhayibheli? Angithi uyazi nawe njengoba kuyi-lockdown vele nalo liku-lockdown. Ingani uyazi nawe nomthandazo uku-lockdown njengoba beku-lockdown. Ingani uyazi vele ukuthi njengoba bekuvaliwe nawe umthandazo uvaliwe. Wavala ishumi, wavala imthandazo, wavala umnikelo, wavala yonke into, ufunda nezwi likaNkulunkulu. That is why uthando luyaphola kubazalwane. What kind of a nation, what kind of a generation when makube izinto zesitha sizibona zimanifesta bese thina silahla izikhali zethu zokukholwa? What kind of a generation ethi masibona isitha sikhuphuka ngamanyala bese thina silahla ama principles kaNkuluNkulu? Right now abanye balahle even abanye, you don't know, bagcina enkonzweni nge-lockdown mayiqala, maqala nje pandemic, ukuthi kune pandemic, bagcina enkonzweni, bathi sikhuleka emakhaya. Ayikho inkonzo yasemakhaya, ayikho ifellowship yasemakhaya, alikho ibandla ekhaya. Oh, yami ngiyazizwa ukuthi ngithini. Ungabanjwa incindezelo yakulesi sikhathi ikubambe in such a way ukuthi mayisikubambile ubulale wena okanye ulwisane nama principles kaJehova. Oh, ngithi mina ungavumi, njengami nje angivumi. Uqaphele nalokhulumayo ukuthi uthini. Uqaphele kunabantu ababekhuluma, uthi uDavid, "I was glad when they said to me, 'Let us go to the house of the Lord.' I rejoice together with the people who said to me, 'Let us go to the house of the Lord.'" That's Psalms 120 22 verse 1. Lithi, "I was glad, was glad." But listen to me, njengoba uDavid athi, "I was glad," that "I was glad," uDavid njengoba ethi, "I was glad," kunabantu abafika bekhuluma nawe. The more bekhuluma nawe, the more indlebe yakho iba buthuntu, ngoba bona baphethanga inkonzo yokusa abantwana bakaNkuluNkulu endlini kaNkuluNkulu, baphethe umoya wesitha wokubakhipha danokubayisa endlini kaNkuluNkulu. Ungabi omunye wabantu abakhipha abantu emababandleni, abantu baphelele uthando. Ungabi omunye wabantu abasetshenziswa uSathane yokukhipha abantu endlini kaNkuluNkulu, umuntu azabuyele kwintakubhaswesu ekwi-cartoon ngenxa yokuthi uwe wakhuluma imessage eyafika yapholisa uthando phakathi kwabo. Kwangathi ngingasho, Jesus, ngimile endaweni engcwele, ngithi, Nkosi, noma bangakhuluma zize ngapha, kodwa lami uthanda lipheli, kuyayiwa. Hayi, noma bangakhuluma, noma bangasho bathi usu-waste isikhathi, noma ngalabafundisi benu, hayi, kodwa kuyayiwa. Nkosi, Nkosi, mthandazo wethu namhlanje yilo othi, Nkosi, alungapholi uthando lwami lokuya endlini kaJehova. Nkosi, malungapholi, bangapholi uthando lwami lokuya endlini kaJehova. Uyayiwa, ngiyaya. Sebekhulumile, akuswabisa uSathane sekhulumile, esekuhlebele, ngoba uyabona kunabantu abagood okubakhipha abantu endlini kaNkuluNkulu, kanti akazaze lethi no yi-one. Yazi kunabantu vele kudala abashaya i-lockdown noma i-pandemic ingakafiki. Wena washaya i-lockdown nje, kune-pandemic yomuntu emlonyeni eyaphuma emlonyeni womuntu, yakufaka kwi-lockdown, wakuhlalisa phansi. Ufuna ukubuyela endlini kaNkuluNkulu, kodwa uSathane ulokuthi mawungabuyela bazothini, uzothini, bazo wawuze naye lo owakhipha. Buyela endlini kaJehova, kuyayiwa. Asibuyeleni endlini kaJehova, asibuyeleni endlini kaJehova, asibuyeleni endlini kaThixo, sibuyeleni endlini kaThixo, sibuyeleni endlini kaThixo. Shout, kuyayiwa. 1 Samuel 1:22 verse 1 in NIV. In NIV it says, "I was glad, I rejoiced with those who said to me." Yabona bazalwane, ake ngisho lento, kuyadiffer ukuthi ubani okhuluma empilweni yakho uthini. Kunabantu bathi bebekhuluma empilweni yakho kuvele kuvuka ianger. Kunabantu abathi mabekhuluma empilweni yakho kuvele kuphelelwe ithemba. Kunabantu abathi bekhuluma empilweni yakho uzwe ukuthi namandla bowunawo, amandla amancane onawo avela afade, ngenxa yokuthi into ephuma emlonyeni wabo i-toxic against the will of the Almighty God. Kodwa bonke abantu abathi mabefika kuwe bakukhumbuze ngoNkulunkulu, bakukhumbuze ngendlu kaJehova, bathi asiye endlini kaJehova, funeke kubuyele lo themba lokuthi lo muntu uyangithanda. Umuntu ozokuvuselela ekubuyeleni endlini kaJehova, lo muntu uyakuthanda. Umuntu okhipha endlini kaJehova, lo muntu uyakuzonda. Angiphinde, umuntu ongakuthanda yilokukhipha endaweni yokuthandaza. Umuntu ongakuthanda yilokukhipha endaweni ye-fellowship. Umuntu ongakuthanda yilokulethela iy'ndaba eziphelisa uthando lokumkhonza uNkulunkulu. Malungapholi, awuqaphele nje ukuthi ubani okhulumayo. Yabona nje, njengoba sithi kuyayiwa khona, abantu bathi, "Hawu shemada, mina ngiyababona mina phakathi no sengiyababona imandi inyanga." Akethi sithi sibheke nje, ake sibheke, sesiyobabona mase kuphele leyinyanga. Ake sibheke, ake sibheke, ngoba you think uthi uNkulunkulu, he's not more than enough. Our God is more than enough. uNkulunkulu is more than enough. He is the healer of all diseases. God is more than enough. We need also to tell this South Africa, go back to God, seek consultation, go back to God. Izwe lelakithi, we must spread the news. Asibuyeleni kuJehova, asibuyeleni endlini kaJehova, asibuyeleni kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Asibuyeleni ku-I Am, asibuyeleni kuJehova Rafa, asibuyeleni, asibuyeleni, sibuyeleni. Uthi selipholile uthando umhlabeleli, uthi thuma umlilo, umlilo ongcwele. Selupholile uthando lwakho, thuma umlilo, umlilo ongcwele, awungiselupholile uthando lwakho. Nkosi, thuma umlilo, umlilo ongcwele. Sela unxusa, Nkosi uJesu, thuma umlilo, umlilo ongcwele. Ngibe asambe manje, sigijimisa akho soku hambisa indaba ya lo mhlabelelo. Yabona, mayikhuluma lo mhlabelelo athi thuma umlilo, uthi thuma umlilo. Ongcwele. Ake sivale ngalokhu, sizothandaza. Sithi, Nkosi, angingabalelwa kubantu abaphelelwa uthando lokuya endlini yakho. Nkosi, njengoba kunabantu abathi makuthiwa ekhuluma lo baba, niyamazi lo baba, ekhuluma lo baba, mayeqala nje vele athi uvala konke, even religions and everything, bavele be-celebrate, kodwa bebandla kunabantu abakwata. Usebenzela muphi umbuso wena? Kunabantu abathi lo baba mayekhuluma lo baba bavele balimale, ngoba bayazi ukuthi amandla asebandleni, umlilo uNkulunkulu uthulule ebandleni. Nkosi yami, Nkosi yami, impendulo uNkulunkulu uyayiphendula emabandleni. Ekuhlanganyeleni kunama teachings, ekuhlanganyeleni kune empowerment. We empower one another in fellowship. Ngithi mina asiyene siphelele, njengoba kuyiSunday nje, asiyene endlini kaJehova. Njengoba kuyiSunday le, noma singaba nama-service awu-4 ukuthi silokho siphinda lo 50, hey, kodwa siyeni endlini kaJehova. Singakhathali ukumkhonza uNkulunkulu, asingakhathali ukumkhonza uThixo. Phanti, vuka Sayoni, wembatha amandla akho. Vuka mzalwane, uthinta uthuthuli, wembatha amandla akho. Iya endlini kaJehova ngentokozo, ngena emasangweni. Uthi uDavid, "I will enter his gate with thanksgiving in my heart." Ngena endlini kaNkulunkulu nokubonga, ngena endlini kaNkulunkulu nokubonga. Sunday, ngena endlini kaNkulunkulu nokubonga. Uthi, "Even though situation try to oppress me, kodwa ngiyabonga Nkosi ukuthi ithuba ngilitholile lokubuyela endlini yakho." Jesus, Jesus, Jesus! Uyazi mawedwa endlini, uyazi mawedwa endlini, ake ngitshele, ulibala izitori namasoapie wena. Angikhulumele nje iqiniso, izitori, uSathane uzoku-occupy ngezitori namasoapie, uwazi uze uphinde nama repeat. Ngeke utshala, akekho uSathane azokutshela ukuthi wena thandaza. Akekho uSathane uzokutshela ukuthandaza, akekho uSathane azokutshela ukuthi buyele ezwini. Wenzani ngaso sikhathi? Uqeda uthando, pholisa uthando, luyaphola uthando lokumkhonza uNkulunkulu. Funeka abanye bathi, "I'm wounded, but I'm going to the house of the Lord. I am limping like Mephibosheth, but I'm going to the house of the Lord. I am wounded, but in my wounds azophola amanxeba endlini kaJehova. I am going to the house of the Lord. I am going to the house of the Lord. I am going to the house of the Lord. Yes, I am wounded. Yes, I'm rejected, but I'm going to the house of the Lord because I am glad. I was glad when they said to me, 'Let us go to the house of the Lord.'" Ngiyaya, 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 ngiyaya. Somebody say, "Ngiyayiwa, ngiyaya." Somebody say, "Ngiyaya, ngiyaya, ngiyaya." Noma ngabe bese kuphela uthando, kodwa ngevuselelo ngiyaya. Noma ngabe besongishayile Sathane, that is why noma ngabe bengikhala, lithi iBhayibheli, "Weeping may endure for the night, but joy cometh in the morning." Ngizotshela wonke amakholwa, ngithi mina hlangana siyeni, ngoba uJehova usibizele endlini yakhe. Akuyiweni, ngoba uJehova uyabafuna abantu bakhe endlini yakhe. Asiyeni lungaphela uthando, asiyeni ushakabayazatalaba, asiyeni akhotobosikhatalabababaya, asiyeni. The devil is a liar. Kodoboshantakalabaya, asiyeni, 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 asipheleleni, asiyeni endlini kaJehova. Sathane upholisa uthando kwabaningi, kodwa siyeni. Ngizothi wena uzogcina kudala ungavumi ukurusiswa uSathane. Yabona, kunabantu seberusile nje, ukukholwa kwakho sekurusile, urusiswe isitha wena. Isitha sesakwenza ukuthi uruse. Urusile, awuthandazi, awufellowship, awunikeli, awenzi. Nabanye ngifuna ubatshela naba abanye inyindi bavele bathi ubeze bethi he, ngoba vele anitithe, vele manivalile nina. Ngithi isitha siyanivala, sivala neyishumi. Iprinciple kaNkulunkulu iyavalwa kini ngoba kuphola uthando. Ubezwa abantu bekhuluma imessage yobudididi. Phela uSathane isidididi. Angibeke nawe uma ukhuluma imessage kaSathane, ukhuluma imessage esidididi, uba isidididi kanye naye. Mina ngiyakhuluma phela, uba isidididi kanye njengoyihlo, ngoba uthi wena abafundisi njena, nkosi yami, ah, angeke bazolamba-ke kulolo daba. Lalela, abahambe nabo bayomaketha, bayosebenza. Siyasebenza thina, njengoba ngilapha ngiyasebenza mina. Hayi, ngiyasebenza mina mangithandazela abantu. Obani wakwabo? Ake ngikhuluma iqiniso, bazalwane, ake ngikhuluma iqiniso njengomuntu wami, ake ngikhuluma iqiniso. Labafundisi enibadelelayo yibona abangcwabayo, labafundisi enibadelelayo yibona abanishadisayo, labafundisi abadelelayo yibona abangcwabayo. Wakwabona isangoma singcwabe esinye isangoma wena, noma sishonile kubiza umfundisi. Wakwayibona inyanga, ngisho nomthakathi uma eshonile ubiza umfundisi. Wena uma ufuna i-counseling ubiza umfundisi. Uyibizani ngaleyo nto leyo? Akusumsebenzi. Lithi iBhayibheli, thina masinikeza okwokamoya, nina sinikezelwa kwenyama. IBhayibheli kusho, iBhayibheli, iBhayibheli. Sikhathele lama foolish message ahambayo ukuthi balezi, balezi. Ah, mina nje, I'm not lazy. You need to check, we are working, we are getting calls every time. When people are traumatized, kubizwa abafundisi. When kubu angithi nalo baba ubonile ukuthi uwavalile, usivalile, uma seqala kwalutho wathi abese ubizobani abafundisi, ngoba isolution ikulabantu ababizwa uJehova. Oh, ngisho nobaba, lo baba, lo baba luyamazwe, lo baba ubonile ukuthi isolution ayikho, akabiza abafundisi, ngoba uma kungenelela abafundisi kuzoba nokuthula. South Africa, repent, for you are wicked before the eyes of the Lord. You are neglecting and crucifying the servants of the Almighty God. The message, lalela, uNkulunkulu ngiyamuzwa uMoya Ingcwele. Lalela. Many people have crucified genuine men of God. The servant of the Lord who are called by God. Because of support, namhlanje they are voiceless. Bazalwane, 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 supportani ingcebo. Sabazalwane, supportana abafundisi benu. Bona banibusisela abantwana, yibona banishadisayo, yibona banikhanselayo, yibona banikhulekelayo, yibona baningcwabayo, yibona labenibabizayo uma kube kuvela izimo. Awumbizi wena ugovernment uma kube kusebusuku utinyela otikoloshi, biza umfundisi. Mayekubambile imimoya ihlasele umuntu, oqala ovuswayo umfundisi. Avuka inceku kaNkulunkulu ithandaze, ivuka inceku kaNkulunkulu ize ukuzo intervene after mase kufaneke ithole kwase altar, bese niyaqala nithe akayosebenza. That's a wicked message from the devil, from the pit of hell. Support your pastors. I say support your pastors. Support the servant of the Almighty God. Bayasebenza labantu. Ah, nabo laba bathi inceku bathi hayi, abafundisi nje awusimele ngalapho lapha yana nazi imali ziyaphela, naye lo baba nazi imali ziyaphela, uyaphela, uyaphela. Okusho khona ukuthi bayahola, abake bahlale nabo laphayana njengoba besebenza lapha, bangaholi nyaka wonke, babe njengoba bevalela abafundisi nabo babe ku lockdown yokungaholi. Uzobona bazokhala, bazokhala. Why? It's because bayazi ukuthi uma usebenza kumele uhole. What about the pastors? What about the pastors? Have you considered that when you are closing churches, the pastors benza njani bona? What about the pastors? Angithi bayasebenza, niyababiza, siyabizwa phela, we are busy. Hayi, mina angazi abanye, mina I'm busy left and right. Ah, makune crisis, yimi loya, sikiphansi phezulu. Makuthandazelwa, yimi loya, phansi phezulu. Kusho izindlu yithi laba sikhona. Why? Because umsebenzi wethu. So uma sefanele sithole ilungelo lokudla e-altar, okwase-altar, bese bayaqala bayakhuluma. That's a wicked message from the devil. I rebuke that spirit in the name of Jesus with the authority vested upon my life. Bazalwane, learn in times of crisis to support the house of the Lord. Learn in times of crisis to support umsebenzi kaNkulunkulu. Don't be selfish. Don't allow the devil to ukuthi akwenze ukuthi uthando lwakho to grow cold. Your love must not grow cold. Asiye, kuyayiwa. Imessage yami namhlanje beyithi kuyayiwa. Namhlanje bengithi nje kuyayiwa. Hayi, bengitshela nje, bengivuselela nomunye nje ukuthi kuyayiwa, kuyayiwa, kuyayiwa. Nawe othwala ubunzima, yiya. Nawe ophethwe amacramp, yiya. Kuyayiwa, kuyayiwa bafethu. Ziyabuya into zebandla, ayabuya amandla ebandla, labuya ugcobo lwebandla. In unity we conquer. In unity we conquer. That is why the devil can see and strategize ukuthi amakholwa iwona kuphela who are not allowed ukuhlangana. The devil is a liar. Devil is a liar. Yayiwa endlini kaJehova. Ake sithandaze. Okhathara masoko tariba babaya. Ikhathalala baba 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 shika. Muyanda baba baba shika. Ikhentele moshi antalala baba baba. Rikapaya baba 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 baba. Ubriandelelelelele bebe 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 bebe. Rakatala baba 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 baba. Ubrandalala baba baba baba. Siyaya. Simelana na wonke amadimoni operate eSouth Africa, ukumelana namabandla, ukumelana nokhonza, ngegama likaJesu waseNazaretha. Moya weCovid, moya we-third wave, simelana nawe, siyakhuza ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Amadimona asayiniwe uchitha igazi ezweni lakithi, simelana nawo. Amadimona asayiniwe ukupholisa uthando ebantwini bakaThixo, siyawahlakaza. Thumela ijijela igapha, ngijijela igapha, ngijijela igapha, ngijijela igapha esigodlweni sobumnyama. Ngiyahlakaza amameeting obumnyama ngegama likaJesu. Ukhaphayathalamaya ikhaphatho yabasiya ikhaphaya bakhatharia bakhatharia bakasata ikhathala bababababababaya ukhathalimandaya zikhaphathayane ikhothomayika sathalala babaya ikhuthalia basiya ikhathamushiyatha ikhathamende ilepende lebebeshika. Sathala mamashia ukhandele bebeshia ilebenele bakusia shala bapapa ikoria pata ileprendeleleke iloprondolobosh sakateria ba ubrendelele bebe ikatoria baba ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, siyabahlehlisa emkhathini, siyabahlehlisa emkhathini ngegama likaJesu. Abaletha ukukhathala ebazalwaneni, sithumela umlilo ukhashiya bakhathala amashiya khathalaba ikhathamathoko siyathalaba. Thumela imvuselelo, Jehova, ezweni lakithi. Thumela imvuselelo, Jehova, ezodla umhlaba wonke. Thumela amandla, Jehova, ezweni lakithi. Kuvuke, Baba, abebegcotshwa uSathane spiritually ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Vusa abathandazi ezweni lakithi abazovuka in the early hours of the dawn, bakhuleke ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Vusa abasha, vusa abadala, vusa abasha, vusa abadala, Jehova. Bavuke, Baba, bakhuleke. Vusa umkhuleko, thungela umkhuleko, umlilo eSouth Africa, Baba. ISouth Africa siyayikhulekela for the revival, for the revival, the revival of fire, the revival of prayer, the revival of power, the revival of prayer. Shikamosi yahanda ikamusi yahanda ikaphataya saya ngiyahlakaza moya momagogi anamandla okumele nebandla. The church of God will prevail. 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 Ulabahasia ilabababaya. We want to remind you, even in the dark ages, devil, the church of God prevailed. Even in the dark ages, oh, the church of God prospered. We are going to prosper with the same spirit, with the same power, with the same anointing, with the same grace. In the name of Jesus, young and old are resurrecting. We prophesy. We stir up the atmosphere of possibilities. We stir up the atmosphere of grace. We stir up the atmosphere of resurrection to the believers in South Africa. Ukhathala mamamaya. Ikhaphayanda. Ngaphandle kwesigodlo sobumnyama, ngithumela inkamba enomlilo. Uya baba baba baba. Kuma-offices obumnyama, sithumela amandla ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Abathunjwa spiritually, abathunjwa emkhathini, abathunjwa ngaphansi kwamanzi, abathunjiwe ukukholwa kwabo, ngegama elinamandla likaJesu siyabaqaqa, siyabakhulula with the authority vested upon our lives. Sikhuluma liberation. We liberate them, we liberate them, we liberate them, we liberate them, we liberate them. We liberate intercessors who are chained by the enemy. We liberate preachers who are preaching the gospel of Jesus. We liberate them. We liberate them from sin. We liberate them from fornication. We liberate them from wickedness in the name of Jesus. Liyahlangana ibandla, liyahlangana ibandla. We declare and decree, amandla ebandla yahlangana. Uyamasayanda imakhatha yamasiya londelebesiya shandala mamamaya balikhathalamaya. Sikhulekela iy'nceku, Baba. Sikhulekela amabhishophi, sikhulekela o-archbishop, sikhulekela abafundisi, sikhulekela abapostoli, sikhulekela abavangeli, sikhulekela othishela. Bamboze, bagcwalise, Baba, ngamandla. Bagcwalise, Baba, with new message. Bagcwalise, Baba. Vusa imessage evela kuwe, Baba. South Africa, raise people of your own after. After your own heart, oh God. In these last days, oh God, we pray for insali, Baba. Sikhulekela insali eSouth Africa. Sikhulekela the remnant eSouth Africa. Sikhulekela the remnant, Baba. The people who will hear your voice. The people who will never compromise. The people who will say, "Thus says the Lord." The people who, Lord God Almighty, who are rooted in your principles, who are rooted in your words. Abantu abagcwele izwi, hayi abagcwele indaba. Baba, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, buyisela uzwana emabandleni. Restore the spirit of forgiveness emabandleni. Restore the spirit of love. Restore the passion of serving in the house of the Lord. Restore the passion of submitting in the house of the Lord. Ukayamasi yanda maya. Lord Katimayanda. There's a revival that is manifesting. There's a revival by the Holy Ghost in our land, South Africa. Women and men will rise in prayer. Men alike will rise in prayer. There's a cloud of glory that is moving in the signs and the whole of South Africa. Onalababayantalamaya. For thus says the Lord, there is a grace. The church is emerging. The church siyakhula inwele zebandla ayakhula amandla ayagcwala amandla ebandleni. Oh, every street kuzoba nemvuselelo, imvuselelo yamandla bona labashiya thalamaya imvuselelo zohitha even nakwiphalamende lakithi. There's a revival. Oyakhamataya basathalamaya kathalamajekathalamaya ikhathamanthakathalababashikathalamaya iphaphalyathakhakhalamasokotorio ibharadalababa bizwa kahle Jehova nemvuselelo, young and old. Lolani, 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 lolani izikhali zenu ngoba nginguJehova uNkulunkulu ongcwele omi ngakini nginithandile ngothando olukhulu imani sibindi mina nginani uyamaya imandalabaya. We have a Holy Spirit uyamandalabaya ulamamamamama. Nginani. Nginani. Nginithandile ngothando olunganqamukiyo. Ngingongcwele kaIsrayeli. Ngingongcwele. Hlalani kimi. Ngihlale kimi. Nithandiwe. Ningasuki othandweni. Hlalani othandweni. Mina ngenza konke kube kusha. NginguNkulunkulu ongcwele. Thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Almighty God. Thank you for hope. Thank you for. Restoration. Thank you, Mabuyisela. We receive, and Lord, we commit that, Lord, sizohlala othandweni. Uthobhalayo Baba kuyini ongasehlukanisa nothando lwakho. Sizohlala kuwe Baba. Sithi umthandazo wethu yiwo lowo Nkosi. Umthandazo wethu yiwo lowo Nkosi. Siyabonga Baba. We honor you. We are blessed in South Africa to serve you. We are blessed as a nation. Ukuba uNkulu noNkulunkulu onguye. Kunguye ongunguye ongaguqukiyo. Siyabonga Mkhululi. Thatha udumo lobukhosi. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh. Sengidinga wena. Oh. Sengidinga wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena Thixo. Ngifuna wena. Enhliziyo yami. Ngifuna wena. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. We praise the Lord. Thank you, Almighty God. Every thick darkness cloud of the enemy that was covering the beautiful land of South Africa, shifting in the realm of the Spirit. Every dark cloud of the enemy is shifting in the realm of the Spirit. There's a rain of revival. There's a rain of imvuselelo. There's a rain of prayer that is hitting our beautiful country, South Africa. There's a rain of revival to the young and old. Every dominion of darkness is being paralyzed, it's shifting. uNkulunkulu abaningi ngeke saphendula sayiphendulela bayobona ubuNkulunkulu bugcwele inkazimulo phezu kwempilo zethu. Ngeke sakhuluma kunabantu angeke saphendula kubo kodwa uNkulunkulu uyosiphendulela. Ibandla lihlwe liyahlonyiswa, ibandla liyembathiswa, ibandla lithola amandla amasha. The church of God, inwele zebandla ziyahloma, ziyakhula more. God is granting favor and acceleration to the church. The church, there's an abnormal speed that the church uNkulunkulu ayenza ukuthi simuva ngayo. Ngibona iy'nqola zomlilo, iy'nqola zomlilo ziyagijima ezweni lakithi eSouth Africa. uNkulunkulu is reviving South Africa. I'm young, but one thing, lokhu uNkulunkulu engikubonayo, it's what God is going to do in this beautiful country. There's a revival in every street. Kuzoba njenge-Azusa Street, where abantu bebanjwa amandla ey'tradeni, amandla kaNkulunkulu. South Africa, get ready. Lo mlilo uyothungela nangaphandle, lo mlilo uyothungela in other parts of South Africa as well. Kunamandla uNkulunkulu awagcwalisayo ebandleni kaNkulunkulu, ingakho isitha asifuni ibandla lihlangane. Ngizothi mina ayihlangane imhlathi eyazanayo. Put your difference aside. God is calling for unity to the church. God is calling for peace, harmony and calm. Start with the church. Kunezinto uNkulunkulu azozenza ngebandla. Bitterness is not a solution. Unforgiveness, it's a toxic spirit when you want to operate into the supernatural. Bitterness, unforgiveness and all other spirits that the enemy asifakayo ukwenzela ukuthi singahlangani are very toxic, asenza ukuthi singakhona uku-operate into the supernatural. Everyone, even those who deny the power of the Lord, will see a tangible power of the Almighty God, will experience the power without faking miracles. Lalaba abafekayo bayohluleka fake ama-miracles because uNkulunkulu uyazenzela. UNkulunkulu omusa anibusise, uNkulunkulu omusa anibiyele, uNkulunkulu omusa anibiyele iqoma lenu, abiyele imizimba yenu. uNkulunkulu aniphilise abagulayo. uNkulunkulu may restore everything that the swarming locust, the hopping locust, the crawling locust, the cutting locust have destroyed in your lives. I pray ukuthi uNkulunkulu womusa, today as you are going to sleep, I pray for the divine encounter with the Holy Spirit. I pray for the encounter of the Holy Ghost upon your life, even in the name of Jesus Christ of Nazareth. We give God the praise. Amen.